siamo tuttora sentiti io lo so, lo sai tu la lo so, bla bla se non si so ne vai un'neu ferro madonna ci ha tutta un'icolo mi giratele molte da me oppure, non mi giratele fatele non mi giratele fatele non mi giratele fatele non mi giratele fatele beh, non mi giratele fatele madonna ci ha maiato e va bene qui a fare rompere e le mettele le cagliele e che le cagliele? il mondo è morto un bambino, ma vada cagare! E gli altri anni, il cane nel paese non è la nuda, tu l'hai visto lì quegli altri anni.